Batang berita ngalih hari tu, pengawa nubuhka STATOB negap kaul dagang temuai Sarawak Brunei. Kemujur juluk Taman Delta Geo Sarawak nyadi Taman Geo Global UNESCO. Sepital Lawas disadang tembu Jun 2025. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Bulletin Ukas bagi Iban. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah meri tabi puji ngagai Perintah Sarawak laban mujur nubuhka Opis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak Brunei STATOB. Ku iya, pengawa nubuhka opis tu beguna enda dikena negapka kaul dagang temuai antara Sarawak enggau Brunei Darussalam. Enti beratika statitik ku iya, menua tu kaya enggau pemansut minyak, nya penyungkak pemadu besai temuai ngagai Sarawak enggau lebih ari 150,000 temuai niting bulan. Kalau kita lihat dari segi kehadiran pelancong ke negeri Sarawak, Brunei adalah yang terbesar. Tidak kurang daripada 150,000 tiap-tiap bulan rakyat Brunei masuk ke Sarawak. Kalau bulan Ogos saja, pada perkiraan saya apabila saya melihat yang hadir di Sarawak pada bulan Ogos, jumlah kehadiran yang paling tinggi orang luar ataupun foreigner adalah daripada Brunei. Bulan Ogos 2024, 198,331 rakyat Brunei telah berkunjung ke negeri Sarawak. Kalau dibandingkan dengan bulan Ogos 2023, jumlahnya hanya 94,320. Ini menunjukkan peningkatan dalam satu tahun untuk bulan Ogos saja lebih 100,000. Iya madah munyi nya ngagai pemberita pengudah ngulu pengerami bejadi ke STATOB ti dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Pavo Point, Bandar Seri Begawan kena hari 4. Ngenang silik, Datuk Seri Abdul Karim madah STATOB deka bejalai ke tanggung pengawa nyadi pengeradang besai nanggam kerjasama antara pedagang di Sarawak enggau Brunei. Apabila masuk ke Sarawak, mereka perlu tinggal, menginap, mereka berbeli barang, membeli belah dan sebagainya. Spin off daripada ini kepada industri, kepada ekonomi Sarawak, sama ada di Miri, di Limbang, di Lawas ataupun kalau mereka datang sampai ke Kuching. Spin off-nya begitu besar sekali. Dan di sinilah peranan yang dijalankan melalui pejabat STATOB ini. Ia bukan saja untuk memberi kemudahan, melicinkan networking antara usahawan-usahawan Sarawak dengan Brunei, tapi juga untuk mempromosi Brunei ke negeri Sarawak. Kerana peranan yang dijalankan oleh mereka yang mengendalikan pejabat ini adalah untuk mengaturkan networking usahawan-usahawan dan selain daripada itu untuk mereka yang ada di sini dapat lebih tahu lagi tentang apa yang ada di Sarawak dari segi peluang-peluang perniagaan dan juga pelancongan. Ngalih ngagai berita bukai, Perintah Sarawak andal Taman Delta Geo Sarawak dekat di aku nyadi Taman Geo Global Gerempuan Pelajar, Sains enggau Budaya Serakup Bangsa Berserakup UNESCO seraya ngangkat nama Tanah Kenyalang di mata dunia. Sapi Menteri Perambu Negeri Pengatur Tanah enggau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talif Saleh madah bermacam inisiatif di pejalai kelebih lagi nitiah ke atur ti diguna ngambil di aku nyadi Taman Geo Global UNESCO. Kok ia pengawak ngaku tu dekat ngelaku Sarawak nyadi palan pematak temuai berpelasar ke rampak menua seraris enggau Taman Negara ke Bisik di Malaysia. Dengan ini harapan kita lah, harapan kita semua mudah-mudahan usaha kita ini dapat menghasilkan apa yang kita nak dan insyaAllah rakyat keseluruhannya dapat manfaat dari usaha ini, insyaAllah. Ia madah munyinya ba Randau Khas Jorandau dikeluar Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di Begunan Baitul Makmur kena hari 5. Ngenang sili inisiatif ti meseti dipejalai dikena ngangkat ke Taman Delta Geo Sarawak Datuk Len Madah bisi 4 perkara. mesti diperati ngambi diaku. Ialah pertama, ia mempunyai satu kawasan yang mempunyai geologi yang unik. Unik, apa yang kita panggil universal value dia. Kedua, dengan bentuk sungai. Ya, bentuk sungai, bentuk geologi dia, geografi dia. Kedua ialah mempunyai keterampilan ataupun mempunyai visibility yang jelas. Di mana Sarawak Delta Geopark mempunyai unsur itu dan kita ketiganya, dia mempunyai networking dengan geopark-geopark yang sudah ada di seluruh dunia. Dan keempat, dia ia mempunyai budaya yang tertentu di dalam kawasan yang telah kita isytiharkan sebagai Delta Geopark ini. InsyaAllah. Ba inisiatif nangga rentayan kerjasama ngau Taman Geo Global UNESCO bukai, Datuk Len madah ke Perintah Sarawak deka ngatur International Seminar Inspiring Sarawak Delta Geopark kena 7 ngagai 9 Oktober tu. Ko iya agi, seminar nya deka ngaul bermacam menua baka Jepun, Korea, Vietnam ngau mayo agi dikena nanggam rentayan kerjasama baka sepekat pemerti ati atau ke sepekat ngagai sebarang individu, serikat atau ke komuniti ngambi sama ngawal diri bak pemansang produk ungkup Taman Geo Global UNESCO tu ila. Dan ketiganya itu untuk memantapkan lagi pemahaman dari segi kita untuk bagaimana kita dapat mengadakan struktur yang dapat memastikan setelah Sarawak Delta Geopark ini diiktiraf oleh UNESCO, bagaimana kita dapat mempertahankan, kerana kalau kita tidak, mungkin pengiktirafan ini dapat ditarik balik. Ia mega madah seminar nya deka dipenyadi Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg, seraya pengawal nangguh deka dipenyadi iya empu. Ngenang berita di Lawas. Hospital Lawas baru di Sadang Tembu kena Jun 2025 ngambil meri servis pengerai pemadu manah ngagai peranak menua. Sapit Menteri Pengerai, Datuk Lukanisman Awang Sauni madah, Hospital Lawas sudah tembu 84.66% lalu nitih ke taga asal. Udahnya, Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM mesti nyedia ke sukut pengerja pengawal bakal penyampau dutur, pemantu perubat ngau mega di klinik pengerai pelilih Lawas di Benuang digagak. Yang ada bunyinya maya diranda pemberita bak pejalai ngabas raya gawa ngagai Hospital Lawas kena hari 4. Ko iya agi, klinik Kuala Lawas mega deka digaga baru dikena nyedia ke akses pengerai ngagai peranak dia. Ia mega meri terima kasih ngagai kontraktor kelebih lagi bak pengawal ngagak Hospital Pelilih Lawas laban menjalai ke projek nitih ke tagak ti udah ditetap. Ko iya, taja bisi penanggul suntuk pengerja pengawal ngau ungkus pengangkut bahan mata ti 28% tinggi agi dibanding do bukai di Sarawak, projek agi dipejalai ngau lancar. Inisiatif Sekolah Bangsa Cina SJK Chung Hua Matu ngau komuniti Bulai ngatur pengerami Tanglung patut dicontoh. Kok Kaban Parlimen Igan, Ahmad Johnie Zawawi, pengeraminya ukai semina narak penyerakup tang megak ngangkat budaya asal. Kok ya, pengerami ti dia antinya negap ke semangat berbaik ngau pengelantang antara komuniti. Yang pada bunyinya maya berjadi pengerami ti diatur di SJK Chung Hua Matu kena 4. Tu nyengkaum pekit reruai pemakai antara kelas ke alai nembia ngau pengajar begulai mela pemakai kelimpah pekit tanglung mega mandang ke kreativiti penyerta ngagak tanglung tingelai ngau bermacam curak. Pengawal berjalai berbala mayuh mai tanglung nya di aktiviti kepenudi lebuh beratus tanglung di baik ngelingik sekolahnya. Kelai sukung, Ahmad Johnie ngagai ke belanja RM36,000 ngagai rabang pengatur sekolah ngau belak RM5,000 ngagai gerempung apa indai ngau pengajar PIBG serta Kunsil Pengatur Sekolah SJK Chung Hua Matu. Berita kemudian sehari itu ngenang pasal Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU semampai nyukung pengawal ngatur aktiviti lumba bertikas antarabangsa di negeri itu. Kok Dato' Bandar DBKU Helmi Othman, pengawal ngatur aktiviti lumba dekat seruran disukung DBKU. Dan pihak DBKU saya rasa akan sentiasa. Melukung dan mendukung penganjuran aktiviti sukan yang bertaraf antarabangsa ini dan sedia membantu mana-mana persatuan yang sama untuk memastikan penganjuran kita kejohanan seperti ini berjalan dengan lancarnya. Ini adalah kerana DBKU amat menekan kepentingan aktiviti sukan dalam komuniti bagi mewujudkan masyarakat yang sihat dan cergas. Iya pada bunyinya maya berjaku bawah program pengelala penyerta pekit Motai Trophy Tuan Yang Terutama TYT Negeri Sarawak di Godan MP Theatre kena hari 4. Ko yagi inisiatif Gerempung Motai Negeri Sarawak ngatur pekit tu ni tiang tahun cukup mana ukai seminar sukut pemansang atlet tanpa meri peluang ngagai nembiak kita di Sarawak. Ungkup rekod pekitnya belabuh diatur sehari itu lalu dekat diatur nyentuh 6 Oktober. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar disadang datai mendapat pekitnya kena hari 6 tu di panggung udara. Bisik 200 penyerta dekat di padan bak pekitnya ti mata penyerta dari luar negeri engau menua luar nyengkaum Indonesia, Brunei, Thailand engau mega Iran. Nak kata dulu Buletin Ukas Iban gulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita baru-baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas ngau pengericah Kuching Jazz Festival 2024 di tebing Sungai Kuching. Ukas #SaluranInformasiRakyat.